besebandleni ibulela imbeko engaka Libola ekwekana. haleluya Amen. ibulela imbeko engaka Libam muhawo kana. haleluya engenziwa ngaboba Kenge kafontate. haleluya ibulela Ilebuwa. ulethu Awolo nako yena. haleluya kwincwadi efundwe apha namhlanje Mangolo ababeka semona. haleluya Kodwa ngoba sinengxaki yoba sithi sawubajonga abantwana bakathixo ngoba lesinetiyela sisishebe haleluya bana. sibadele Sibatele. haleluya singayiboni intsebenzo kathixo Sikayiboni sebenze yamdimo. lento uthixo ayiqala Alikhombe yona eqalayo kahari. haleluya ngoba yonke into bangcwele Ngoba le yote uma bahala. uthe wasondela kuyehova Ode atamela dimdimo. uyehova uthixo uqala into entsha Udimo uqala into entsha. haleluya uthanda ijongi ngoba Uda kishebi ngoba abantu basemhlabeni bejonga balifathi bashe. haleluya ngoba abantu basemhlabeni bane-history abahamba nayo Abatamani yona. haleluya bayazazi iintlungu zethu haleluya bayazazi iintswelo zethu haleluya kodwa yena umprofeti abangcwele haleluya usebenza ngomntu onikela kuye haleluya aqala into entsha haleluya kwaba nam ukuthixo angandinceda haleluya ndingabajaji Abajaji abantwana bathi bamdimo. haleluya ngoba badonswa yinkosi yomprofita beze kule ndawo haleluya benengxaki ezahlukeneyo haleluya efuna umthandazo haleluya ngoba uyehova uthixo ufuna ubatshintsha haleluya uyehova uthixo uboninyembezele bezikhala ixesha elide haleluya ngoba uyehova uthixo ufuna umkani ixesha haleluya uthixo angasinceda haleluya singayijongi ngaphandle yabantu haleluya kodwa sijonga kuyehova uthixo alisakhona haleluya ngoba uthi unenjongo eziphakamileyo yehova uthixo ngabo bonke abantwana bakathixo abakhona kwindawo yokuendawo haleluya kwaba uthixo angasinceda endleleni sibe nothando sikwazi ukwamkelana haleluya senzelani izinto ezintle endleleni haleluya nam ndibulela nemini ndawo haleluya inkosi yomprofita katata masango nombeani inkosi katata umrhwendela amabambangela belele emathumeni nam yandichola ndingeruthi zilidakadaka haleluya elizabhetele yimithandao haleluya ndibulela imbeko yabantwana bakathixo haleluya nabo abandinika yona njengomntu osacelayo endleleni haleluya njengomntu osajonge phambili ngale nkonzo ngoba apha ukuhleli ukuyithanda le nkonzo haleluya apha kum ukuhleli into abangaba ndiqhubekeke nendlela yabaprofita haleluya bona kakhulu abazali haleluya ootata noomama haleluya ootata amabhishophi nomama amabhishophi akhoyo abefundisi nabefundisikazi abagcini betempile haleluya nayo yonke ifamili endlelekathixo haleluya kwaba uthixo angasinceda endleleni asipha amandla sithandazisane ngoba imeko ngemeko esinazo zinzile endleleni haleluya kodwa inkosi yomprofiti yasidonsa khona ukuze elowo nalowo siphathisane ngokunzima haleluya sathola ile nkonzo kangcwele singemuhle emhlabeni haleluya ngemithandazo yabantwana babantu haleluya saze satshintshe endleleni haleluya kwaba uthixo angasinceda endleleni siqhubekeke ngaloo ndlela leyo haleluya ngoba elowo nalowo lapha unobunzima unehistory haleluya uyehova uthixo afuna amncede ngayo amandima amazihlelo bezingaethu Sizocela utata wethu utata usibona asilesele incwadi kaMarko chapter 13. Chapter 13. Marko 13. Incwadi kaMarko chapter 13. Marko 13.
asifundele incwadi yabantwana. Asibalele ingqondo labana. Bathi bonke abantwana abancane abakhona Kanti bonke banyana baliteng. ukuqala kwiminyaka emibini ukuze Qala dilemo tse pedi o theohela tlase. abazawubuswa babusiswe. Abantu ba hlolefatse ba hlonolofatswe. Masithandazile. Ukuthula mabenani, ukuthula emandleni, sofumana incwadi yabantwana. Ukuthula mabenani, sothola incwadi kaMarko 10. Yeah. Verse 13. Hallelujah. Ukuthula mabenani, uYesu usikelela abantwana sicela indebe zikamoya. Hayi bezisa abantwana kuye ukuze abachukumise. Basuka abafundi babakhalimela abo babazayo. Ekaloku ekubonile oko uYesu wachaphuka wathi kubo, bavumele nabantwana bezephungu ningabaleyi ngokuba ubukumkani bamazulu kubo banjalo. Inene nithi kuni othe akabamkela ubukumkani bukaThixo njengomntwana akayikho angene kubo. Waza wabawola wazibeka isandla phezu kwabo wamana ebasikelela. Sithandazeni.
nella moia o halalelang murena tono lo fa Hallelujah, amen.
Yesu. Umqaliso kule incwadi yokubusiswa kwabantu osila kwabantwana. Amen. Amen. Awenze amazwi tata wami ubese usenza amazwi komama bafunde ukuba abantwana abo bazise kule ndawo ingaba bawuhlala nakule nkonzo abasayibasana uba ukama ulula umntana amse ubabuze tata wami basithandazeni. Iqolo lenkosi manile nathi. Sibona lo msebenzi ongaka Bona umsebenzi omuhle. esinikezwa wona. Bulisa kakhulu tata, Bona uluntate. bulisa kakhulu mama. Bona ulungomme. Bulisa kakhulu kuKristu noba umasana. Nemekasa. Ngoba bawujikijela. Thixo wasicholayo. Nje. Hlangene ngaye. Kupeleka yena. Iqolo lenkosi malube nathi. uYesu usikelela abantwana. Dimotona la fata bana. Sithi bavumeleni abantwana. Badumeleng bana. Ezibuye. Bete uyena. Ningabaleki. Isikabahane. Iqolo lenkosi malube Oh. nathi. Iyayicacisa okokuba Uyayihlalisa ubane. kwakukho abantu Kulebulani bathu. ababe batsalela Bane ngasemva baba hulele ka mora ubana. bethu uYesu aphakhoyo Unali testimony te. abakhuphele ngapha Babatsele kanhle. bathi nizamngcolela Balita uyeta rero. ambanodlalela kude Samayino papara iqolo hule. lenkosi malube Oh. nathi siva umnikazi bani Iswa muntu yaphutheyo. esithi bavumeleni Badumeleni. abantwana beze Bana bete uyena. ningabaleki Isikabahane. iqolo lenkosi malube Oh. nathi sele befikile Sene kuye befitile ithi kuyena. lencwadi wamama Lili mingolo una. ebaqhukumisa Emana bathwa. ebasikelela Ebahlonofana. ebathandazelela uba Ebarapelele bane. mabakhulele Mabahulele. ekumazini uthile Hey. ukuthula amapesa Oh. uthi ke utata Uri tate. mandisabele kubazali Babele ubazwana. abazisa abantwana Bakise bana. okokuba Obane bayafunda bana okokuba lihlano. abantwana bazawukhulela Bana batahulela sebeto yena. ndiyawubona ngezandla Yabona kabatho babo. okokuba ngaba loo nto Obandlwela batayeza. uxolo lenkosi malubena obaba niyazibona ezi zandla Bonda linabona matoho. ixela ukuthi le ntsebenzo Ihlalisa urisebenzo. ayipheleli napha Eleni mo. uxolo lenkosi malubena ibakhulisele kule nkonzo Usele sebeto ngena. ibathungisele Ibarukisele. bafake notayi Ibakene botayi. sinobhishophu kule ndawo Sinabo bishop mona. sinabefundisi Sinabaruti. abantu abazasimisela le nkonzo Bayisa yimisela yona ime ntena. ibheke phambili Yeme itole phi. Awuyele ezigameni zakho Akutele titlo zabona. ubeke umsebenzi Lemsebenza mdimo. sewuhambe ngaphambili Sewuthola phi. masithandaze
uyalungisa. Okay. Uyalungisa. Whoa. But ngithanda ukuthi mangiqale ngala Sunday school. Ibiza yona ngivele ngibe apha. Andani namazi uzikhona ngithanda. Of course. Ngoba ngifuni into bilungiswe kakhulu Yeah. nalapha nowalapha. Bangayenzi. Hallelujah. Savuma ingoma kakhona. Ize Sunday school. Istikela item yabo. Mastandazi. Oh
Siqhubele kahle. 1, 2, 3. Siqhubela bona. Asiye. Sithine. Iqale. That means kukho ihlumela elizayo kuwe okanye ngawe. Iqala apha ke le nto. Idlondo umuntu ophethe i-Sunday school unoxanduva ibingaske asiwe kwisikolo sokuza i-preschool ukwenza ukuba abe nendlela yokuhlohla abantwana. Mike 6 verse yesine ithi nani bazali musani bacacula bini sondeni ekukhuseni kwayinkosi bayazinyaniswa ilento olhloba lelo bantwana ibikhona imeko ngibefihlwa bangadibani nento zelelizwe bafihlwe abe ngumehluko zelelizwe yabo manje uniform yabo yenze special iflying uniform yabo kangise ngebhasi kangise bamoya hallelujah ingento yi-challenge St. Paul apha ekhaya ngoku bethi olapha eKapa babe yi-challenge into bangabana nathi siyafuna akho mntu mbi njengomntu onomona okhuthazayo unomona odilizayo umona okhuthazayo ukuthi nam ndiyayifuna andinakodlulwa athi bamqhayi kuphela nam ngithozayo uzayibona emthandiso umbona okhuthazayo. Haleluya. Bamqhayi pick up bamqhayi pick up akumbi kwemzali ophethe eSunday school pick up akululanga mzali bafike sozela ngenye imini badiniwe ngenye imini bonamhla ngenye imini bakunyamezela because apha lamashumele enkonzo bamantana bawukhapha ulele sithi udinga oDibora oSamuel udinga amashumela anenkonzo nangake amashumela masiphathanazise awuhlala kumela
efanele. Amen. Bona aba bengenza la nsebenzo yabo uNkulunkulu. Ingenile iphelele kuqeda. Okuzocela abazali benza amazwi wesilele sabazi. Amen.